Hey, this is your brother Abrin again. Hallelujah. Kha khlai norok joto kaham tongbaina hwnwi. Tei wari wari khatungjak, kha srangjakna hwnwi. Tangwi hwnmale Kaitorni bwsarok borok mokya khasa srango. Hallelujah. Tangmale chwng kwthang bodol se kwthwi bodol ya. Kwbang borok Kaitorno naituk laio. Phiyaba naituk manlaiya. Abo hai khe possible wngnani? Bwsa kunu dino ani babu sabo wngkha hinwi naitugwi manya, but bupha bo sio bini bwsa boro bahai tamo khlai tong. Hallelujah, tangmale bupha simino bwsano sinio, bwsa jeswk phano chaitokdi, buphano siniwi manya, tomungno bupha sini rwdiya hwnkhe. Yes, aboni bagwino Kaitor bo bini soi chwng bwsa tei chwng as a bwsa buphano siniya wngwi kwmai tongmani chwngno sini rwnani bagwi Jisu Khristono swngchar rohorkha. Tini Jisu phaima bai chwngno soi a halok kwmajakno, a halok baijakno, chojakno haino hai thepai rwma bai, haino hai kwtharwi rwmani bai, haino hai gothogwi rwphima bai, chwng tini Kaitorni bwsa wngwi manphiukha. Hallelujah, kha srangdi, kha tongthokdi, chwng buiya, chwng haino kwmajak ya, kwmai tongmani, but Jisu phaima bai chwng tini haino hai Kaitorni a nukhungo happhai phiukha, soi Kaitorni bwsa se chwng. Ani kebo kwrwi, ang belaino chukya se, siya se hwnwi nwng sak sakno ta gosi sidi, nwng belai chukjak se, kaham se, nini soi babu, permanent babu tongo. Hallelujah, tongthokdi, mwnwidi, tei o kothoma kahamno tei nini ganani borokrokno bo nwng sai khna rwdi. Amen.